Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уажәы ишаԥу еиԥш ишәеилҳаркаауеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. 4 сааҭк инарзынаԥшуа ицоз аицәажәараҿы аҳәынҭқарра ахадарахь акандидатцәа Бадра Гәынбеи Адгәыр Арӡынбеи алхра аԥҟарақәа жәпакы рнапы аҵарҩит. Амилаҭтә литература апатриарх Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа диижьҭеи 151 шықәса ҵит. Ажурнал «Алашара» 70 шықәса хыҵуеит. Ари арыцхә инамаданы аҭыхратә гәыԥ ажурнал аредакциа иаҭааит. Ашкол хәыҷқәа ҳаамҭа иақәшәо аинтерактивтә ӷәқәа ҳамҭас ирыҭоуп. Жәабран 21 рзы еиԥылеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахь акандидатцәа Бадра Гәынбеи Адгәыр Арӡынбеи. 4 сааҭк инарзынаԥшуа имҩаԥысуан урҭ реицәажәара. Аҵыхәтәаны иазааибагеит алхрақәа ламыс цқьала рымҩаԥгара, уи аан адемократиатә принципқәа рықәныҟәара, амилаҭтә интересқәа рыхьчара. Бадра Гәынбеи Адгәыр Арӡынбеи абарҭ аԥҟарақәа рықәныҟәаразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Мы подписали соглашение, в рамках которого рассчитываем стабилизировать политическую ситуацию и довести выборный процесс в нормальном русле, чтобы не было никаких столкновений. Для нас самая главная цель — это сохранение стабильности и выбор абхазского народа. Это самая главная наша цель, чтобы этому выбору ничего не препятствовало. В этом соглашении мы отразили, на наш взгляд, все вопросы, которые сегодня на повестке. Я думаю, что когда вы ознакомитесь с текстом, и вы сможете уже более подробно понять, о чем идет речь. Мы сегодня еще раз в рамках нашей встречи обсудили те актуальные вопросы, которые беспокоят наше общество на протяжении всей предвыборной кампании. И, конечно же, самое главное, народ Абхазии должен самостоятельно определить свое будущее по итогам голосования во втором туре президента Республики Абхазия. В этом смысле мы нацелены на стабилизацию обстановки, на улучшение взаимоотношений между штабами. Я уверен, что все эти усилия принесут нам, безусловно, безопасность и спокойствие для граждан нашей страны. Я, пользуясь также случаем, хотел бы сказать о том, что действительно непростая предвыборная кампания, но мы должны поблагодарить наших соотечественников, за кого бы они ни отдали свой голос, каждый из них проявил свою гражданскую позицию, и голос каждого должен быть услышан. Именно народ определяет будущее нашей страны. Хочу поблагодарить всех участников предвыборной кампании. Вы знаете, что по итогам голосования первого тура трое наших коллег не попало во второй тур. Считаю, что каждый из тех, кто участвовал в этой предвыборной кампании, это патриоты страны, патриоты Абхазии, которые нацелены на улучшение качества жизни наших граждан. Важно отметить, действительно, если говорить о тезисах, да, будет документ опубликован, и Бадра Зурабович, и Адгур Амиранович, и все кандидаты, которые принимали участие в выборном процессе, и этот момент зафиксирован в том документе, который мы подписали. Мы все являемся гражданами Республики Абхазия, ориентированы на интересы народа Абхазии. Да, у нас есть разные видения по достижению этих целей, но однозначно и четко мы можем здесь заявить о том, что в Абхазии нет никаких протурецких, прозападных или каких-то иных кандидатов и общественных деятелей. Это касается и Бадры Зурабовича, и Адгура Ардзинба, и других кандидатов, которые принимали участие в выборном процессе. Этот момент тоже отражен в этом соглашении. Я думаю, Бадра Зурабович тоже на эту тему добавит пару слов. Самое главное, все кандидаты — это те люди, которые переживают за свою страну, люди, которые нацелены на улучшение качества жизни граждан нашей страны, люди, которые известны нашему обществу. И в этом смысле, как мы отразили в документе, мы все патриоты, реализовываем то, что на благо нашей страны, безусловно, должно осуществляться. И мы нацелены на дальнейшую плодотворную работу в рамках реализации предвыборной кампании, чтобы наши граждане имели возможность спокойно проголосовать, чтобы не было никакого давления ни на одного гражданина нашей страны. Это самое главное. Спасибо. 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 Встал. Аманшәалара. Амилаҭтә литература апатриарх Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа диижьҭеи 151 шықәса ҵит. Ари арыцхә аҳаҭыр азы Аҟәа агәаны игылоу ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵан. «Абри соуп сара», абас ахьӡуп арыцхә инамаданы иӡыргоу арккаҩы изку ашәҟәы альбом. Агәалашәаратә хәылԥазы мҩаԥысит илитература мемориалтә ҩны музеи аҿы. Аусмҩаԥгатә иалахәын арҿиаратә интеллигенциа ахаҭарнакцәа, аҿар. Иара убас ишәгәалаҳаршәоит иахьа аԥсуа бызшәа амш шазгәарҭо. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Жәабран 21 ҳмилаҭ рыԥсҭазаараҿы акыр зҵазкуа мшуп. Ари аҽны диит аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа. Иара Аԥсны арҿиаратәи арккаратәи усхкқәа шамахамзар зегьы дрылахәын, даԥхьагылан. Аԥҵаҩы диижьҭеи 151 шықәса аҵра иазкны шьыжьнаҵы Аҟәа ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Доуҳатә культура уасхыр азышьҭазҵаз ауаҩы, ажәлар рҿы зырцәажәаз, аҩыра рызҭаз, алитература рзаԥызҵаз, акультура еиуеиԥшым егьырҭ аганқәа зегьы рҟны ауасхыр шьҭазҵаз ауаҩы, ари ауаҩ ду ихьӡ еснагь ҳара иԥшьоу акы акәны ҳахәаԥшуазароуп, уи ҳаиднакылозароуп. Иахьа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа иаҳҭахуп Дырмит Гәлиа ишҟа ахьаԥшра, ирҿиара ашҟа ахьаԥшра. Ҳара Дырмит Гәлиа шаҟа иҩымҭақәа шаҟа ҳрыԥхьо, игәалашәарақәа шаҟа ҳрыԥхьо аҟара инарҵауланы даадыруа иҟалоит. Шәышықәса раԥхьа акәзаргьы ииҩыз, иҭижьыз, ажәлар ирзынижьыз, аҭоурых иазынижьыз зегьы иахьагьы актуалра шрылоу ирылоуп. Асахьаркыратә ҩымҭақәа рыдагьы иара иԥсҭазаара, ибиографиа, игәалашәарақәа, имемуарқәа, ишәҟәқәа, арҭ зегьы иаадырԥшуеит Дырмит Гәлиа ихаҿра, ус анакәха, ҳажәлар рхаҿра. Имыӡааит Дырмит Гәлиа ишьҭеиҵаз ауасхыр, ҳажәлар аԥеиԥш бзиа ирымазааит, Дырмит Гәлиа ихьӡ ҳаиднакылалааит. Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа ҳаԥсуа жәлар зегьы-зегьы рҿы аазыртыз, изырцәажәаз, рбызшәа змырӡыз, ркультура змырӡыз, еихазҳаз, ари ахаан азыҳәа ҳаԥсуа доуҳатә культураҿы дынхоит. Уаҵәы игылоу аҿар дарбанызаалакгьы Дырмит Гәлиа ихьӡ дара рзыҳәа иԥшьазароуп, избанзар уи дызҿыз аус дуӡӡоуп иахьа ҳара ҳаиқәырханы ҳаазго. Сара жәеинраалак саԥхьоит, Дырмит анкьа иҵегь санқәыԥшыз изысххьаз. Ажәҩан дуӡӡа шанханы, адгьыл дуӡӡа иазыԥшуан, аурҭ ашьхақәа рханы иқәсуан, амитә арҵысуан, аӡә иԥсы зегьы раӡаны, уск иахҭниҵеит, ҳаиқәирхон, арахь хаҭала дхәыҷӡаны, амшын дуӡӡа еиԥш дыцәқәырԥон. Аԥсуа доуҳатә культура аиқәырхара иашьҭаз, зыԥсҭазаара зегь уи иазызкыз Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә ҩны музеи аҟны имҩаԥысит «Абри соуп сара» захьӡу альбом аӡыргара. Уи еиқәыршәаҩыс дамоуп Геннади Аламиа. Абри ауаҩы абриаҟара иашаҵәҟьаны, абас инҭкааҵәҟьаны ихигаз зегьы-зегь удыруазар, ари ауаҩы анцәа иишаз иоуп акәымзар, ус дуаҩытәыҩсаны адгьыл аҿы ииз ауаҩы ариаҟара илшоит ҳәа злаилшаз сара макьанагьы схаҿы исзаагаӡом. Убри уизхәыцуа уаналагалак ауп, нас егьа уадаҩра урықәшәаргьы, егьа ԥсҭазаараҿы егьа ԥынгыла уоургьы, уара ууаҩызар, уара агәра угозар, ужәлар урҭахызар, ужәлар рзыҳәан ухы уамеигӡо, ажәа амцхәгьы мҳәаӡакәа. Хазы иганы ари амузеи ахыбра аҵаҟа акәымкәа, ачаџьара ахьцәыругогьы абри музеин убыс иҟалартә еиԥш иҟарҵеит. Ажәалеи сахьалеи еиҿкаау ари аҭыжьымҭа Дырмит Гәлиа иԥсҭазаареи ирҿиареи ианубаалоит. Иара архивтә ҭаҵәахқәа рыла игәылҭәаауп, уи аҟны амузеи аусзуҩцәа рлагала рацәоуп. Иара абри амузеи аҿы аус аазуа зегьы, ҳазегьы, аӡә дналымхӡакәа абри ашәҟәы аизгара, абри ашәҟәы азы аматериалқәа реизгара иаҿын, мызк акәым, ҩымз ракәым, ирацәаны. Избан акәзар, уи нас, шәа ижәдыруеит, ара афотоматериалқәа рацәаны иҟоуп, афотоматериалқәагьы арҭ ирхыҵуа рацәоуп, ианҭыхызгьы, ишҭыхыз агьыз азыҳәан ара иҟаҵатәыз рацәаны иҟан. Иара ирҿиара инапы злакыз ҽа блак ала иахәаԥштәуп, уи ибиографиагьы ирҿиара иалацәажәахьеит асовет аамҭазы, иахьатәи аамҭазы иқәнаганы иҟоуп даҽа блак ала ихәаԥшны иҭҵаара. Уи азыҳәан афонд аматериалқәа еиқәшәоуп, ҳахиоуп, адырра змоу иҵегьы ҳаидгылар, еиӷьынгьы еиқәнаганы иҭҳажьуеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ирацәоуп иҭҳажьыша ҳаԥхьаҟа иҟоу уи салам шәҟәқәа, уи иара изырҳәахьоу, иара изыркхьоу. Аха абри ҳамамзаара алшара ахьмаҷу азыҳәан, амузеи аусзуҩцәа зегьы рыхьӡала исҳәар сылшоит, зегьы гәыла-ԥсыла иазыҟоуп, аха иҟоуп иҳалшо, иҟоуп иҳалымшо. Иахьа уажәраанӡа иҳалымшеит аҩны ахыбра аиҭашьақәыргылара, уи ҳара иҳалымшеит. Иахьа уажәраанӡа иҳалшеит иҟоу, еизго ацҵара, аизырҳара, афондқәа рзырҳара, иҳалшаӡом ареставрациа аҟаҵара, уи аспециалист аҭахуп, уигьы ҽа блак ала иахәаԥштәуп, иазхәыцтәуп. Уи акы, иҩбахаз ари, нас, знапы алакыз амузеи аусзуҩцәа зегьы, Светлана Венор-иԥа аԥхьа шәнаргылан, Геннади Шьаликәа-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны, ихҭыс дууп. Аусумҭа аҭыжьра алыршахеит Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра инамаданы еиҿкааз аҳәынҭқарратә комиссиа ацхыраарала. Иара атираж 1000 рҟынӡа инаӡоит, ацәа ирхиеит асахьаҭыхҩы Витали Жестков. Дырмит Гәлиа иԥсҭазаара иазку шәҟәы хәыҷнык наиркны иҭагӡаны, убри даара ицәгьан, инапы злахәымыз егьыҟамызт, атеатр роума, апублицистика роума, ажәеинраалақәа хазы, хазы, нас, уажәларратә ԥсҭазаара зехьынџьара инапы алахәын, зегьы ҳарбар ҳҭахын, зегьы ртәы хәыҷык-хәыҷык ҳәаны, излауала. Убри акәын ицәгьаз, избанзар аматериал даараӡа ирацәоуп, ашәҟәы ианымлазгьы рацәоуп. Ара иаахьаз, адунеи ахьынӡанаӡааӡо иаахьаз ашәҟәыҩҩцәа дуӡӡақәа рҳәамҭақәа рцыԥҵәахақәа ыҟоуп. Араҟа Дырмит изку ажәеинраалақәа иреиӷьӡақәа алԥшааны иҟаҵоуп. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирыҩхьоугьы, аурыс шәҟәыҩҩцәа ирыҩхьоугьы, наҟ аҳәаанырцә ирыҩхьоугьы. Ахьырҵәаҵәақәа, ахьыршәыгәқәа ҳәа иҟоу зегьы-зегьы еилыԥшааны, еилыҟәшәааны иааганы амозаика еиԥш абас иҟарҵеит, аха ари ус ирԥшӡаны, ихыркны иҟаҵоу акәӡам, ҵакыла иӷәӷәоуп зегь раԥхьа иргылан, егьыс аестетика ӷәӷәа амоуп. 151 шықәса раԥхьа иҟалеит аҵак дуӡӡа змаз ахҭыс, аԥсуа жәлар Анцәа даҳзааишьҭит анаҩс ҳмилаҭ рзы ихьӡырҳәагахаз, ҳҭоурых аҿы хәы змаӡам алагала аанзыжьыз Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа. Иара аԥсабарала илаз абаҩхатәра иабзоураны иаԥиҵаз аусумҭақәа ԥсра рықәым. Арккаҩы изкыз афильм ҿыцгьы дырбан ахәылԥаз иалахәыз. Дырмит, ахәыҷра, амҳаџьырра, атәым жәҩан, атәым ӷба, ахҵәара, адагәара. Дырмит Гәлиа ииубилеитә шықәсы иалагӡаны илитература мемориалтә ҩны музеи иаҭааит 5000-ҩык рҟынӡа аҿар. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажурнал «Алашара» 70 шықәса хыҵуеит. Амилаҭтә кьыԥхь ашьақәгылараҿы илагала рацәоуп аԥсуа литература абду Дырмит Гәлиа. Иаарласны иҭыҵран иҟоуп ажурнал сынтәазы раԥхьатәи аномер, уажәы уи аномер аиқәыршәара иаҿуп. «Алашара» агәеисырҭа иаҭааит ҳҭыхратә гәыԥгьы. Лашара аҵас Аԥсны жәлар ирзылаԥхаз ажурнал «Алашара» ақәра бзиа иааҭагылеит. Жәабран 23-ӡа иахыҵуеит 70 шықәса. Уи ахыҵхырҭаҿы дгылоуп ажәлар ргәадура Дырмит Гәлиа. Иара ианиаамҭаз ажурнал иаҵагылоз аинтеллигенциа ираиҳәахьан. Дадраа, шәџьабаа шәмеиҷаҳалан, ажурнал макьаназы амаалықь иҩызоуп, ҳаҭыр ақәҵаны ишәааӡала ҳәа. Ажурнал ахьӡгьы хыс иазҭаз иара иоуп. Аҵыхәтәантәи 20 шықәса рыла сара ҿыӷәӷәала исҳәар сылшоит, ажурнал «Алашара» сааҭ заҵәыкгьы иагымхакәа аҭыҵра ишаҿу. Ажурнал ҭыҵаанӡа атипографиа ашә илагылан, ианбаҭыҵри аԥхьаҩцәа, ианбаҭыҵри, нас араионқәа рҿы инеиаанӡа дара иаразнак ишԥхаз иргон, нас еимырдон. Убыс иҟан, сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» аан, убыс иҟан Алықьса Гәыгәуа ироман «Асду» аан, уи даара ирацәаҩӡаны иаԥхьахьан. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа зегьы ҳактив ҳацҳархыраауеит, ажурнал редколлегиа иалоуп, асовет иалоуп, аусураҿы аус руеит иреиӷьӡоу ҳа ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳакритикцәа, ҳҵарауаа, академиа аҟынтәи аус зуа рацәаҩуп. Уи иаанаго иоуп, абарҭ зегьы ҭаацәак реиԥш ҳаидгыланы иреиӷьӡоу ҳаԥсуа литература иаланагало аҩымҭақәа ркьыԥхьра ҳазыхиоуп. 50-тәи ашықәсқәа раан алитературатә периодикатә кьыԥхь аҭыжьразы аамҭа анааи, аԥсуаа рдоуҳатә ԥсҭазаараҿы иреиҳау ахҭыс ҟалеит. Ажурнал «Алашара» ҩнаҭацыԥхьаӡа иҩналеит, ауаа рыҩнқәа зырлашоз акы акәны иааҟалеит. Усҟантәи аамҭазы ас еиԥш иаԥмырхьаӡакәа иҭыҵуаз ажурнал ахьыҟамыз азы. «Алашара» ахь иааиуеит аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рнапы иҵыҵыз иреиӷьу аҩымҭақәа зегьы. Урҭ раԥхьаӡа аԥхьара са сзы гәаҳәара дуӡӡоуп. Аҩымҭа унапы ианыҵоуго, уаргьы убеиахоит, насгьы иара изку аԥхьаҩ ианиоуа, ианиаамҭан ианиоуа, уи еиӷьу арбану? Са сзы ара аусура ԥсҭазаароуп, арҿиара ус алагылара, арҿиарауаа ражәа аҳара еиҳау акгьы ыҟаӡам. Раԥхьаӡа акәны ажурнал «Алашара» дахагылеит Мушьни Аҳашба, анаҩс уи иус иациҵеит Алықьса Џьонуа. Уи нахыс ажурнал дазааԥсон Ҷыҷыкәа Џьонуа. Уи имардоит Алықьса Џьениа, Гьаргь Гәыблиа, Никәала Кәыҵниа. Қырҭтәыла аганахьала иҟаз еиуеиԥшымыз аиҿагыларақәеи аиҿыхарақәеи шыҟазгьы, дара ирылдыршеит иахьа уажәраанӡа ажурнал аԥхьаҩцәа рыцәмырӡра. Аҵыхәтәантәи 20 шықәса аколлектив ицырхырааны уи аҿиара амҩа ианызҵо иоуп апоет Анатоли Лагәлаа. Шьоукы-шьоукы ус рҳәоит, аҿар аԥхьаӡом ҳәа, мап, аҿар бзианы иаԥхьоит, ҳара иҳамоуп аҿар рацәаҩны иаԥхьогьы, изыҩуагьы. Ҳара ара иҳадҳаԥхьалоит шықәсык ахь хынтә-ԥшьынтә рҩымҭақәа ананаҳамҵо аӡам, апрозатә ҩымҭақәа, апоезиатә ҩымҭа, апублицистика, зны-зынла адраматургиа, нас абра ажурнал иананылалак аҿар рҩымҭақәа хазы шәҟәқәаны иҭҳажьуеит, уи ашьҭахь дара иалыркаар, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, еиуеиԥшым ажиуриқәа, апремиақәа раҳҭоит, астимул рнаҭоит, избанзар, ажурнал «Алашара» ианыло аҩымҭа уи раԥхьатәи ашьаҿоуп, аха нас ианшәҟәхалак, нас еицырдыруа ианнеилак, ашәҟәыҩҩцәа реидгылагьы иалаҳҵоит. Ажурнал аԥсы ҭоижьҭеи иааизакны 40 аԥсуа романқәа рнылахьеит уи адаҟьақәа, «Аԥҳәыс лыпату», «Ацынҵәарах» уҳәа реиԥш иҟақәоу. «Алашара» атираж атәы ҳҳәозар, аибашьра ҟалаанӡа 7000-ыбжак рҟынӡа инаӡон, иахьазы атираж 500 роуп иҟоу. Аха иаарласны ажурнал анапхгара ргәы иҭоуп иҵегь уи ахыԥхьаӡара ашьҭыхра, иаԥхьо ауаа рацәоуп ҳәа азыԥхьаӡаны. «Алашара» агәыбылра згеит сара х-класск рҿы сантәаз. Гәырчҳәа ҳабла ыҟан, убра ԥшь-класск ыҟан, ажурнал. Усҟан убыс аԥсҭазаара ыҟан, ҩнаҭацыԥхьаӡа ажурнал шкәакәаӡа иқәын. Усоуп ишыҟоу, ҳа ҳусуцәа аӡәи-аӡәи еицклаԥшуа ыҟаӡам. Аҩымҭа абри иқәзар, иаақәхны, гхак еизеиԥшны аҵыхәтәан акьыԥхь ахь анцо, абас ҳаидгыланы, гәцаракыла, гәазыбылрыла, абас имҩаԥаҳгоит ҳаусура. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла асаит аҿы гәлаҵак аҳасабала иуԥылоит ажурнал «Алашара» аномерқәа зегьы. Уи аҩыза алшара ааигәоуп ианыҟала, шьҭарнахыс иҭыҵыз ажурнал аномерқәа руак шәнапаҿы акрашәахьымӡазар, уи шәаԥхьарц шәылшоит асоциалтә ҳаҟны. Ҭырқәтәылеи Москвеи рҟны инхо ҳдиаспора рзы уи хҭыс бзиоуп. Акыр шықәса аус зухьоу ишшәарҳәаз еиԥш, ара ажурнал ҳныҟәнагоит ҳәа аӡәгьы арахь аусура дааӡом. Ара ҳаидызкыло ҽа рҿиаратә процессуп, доуҳак ыҟоуп, ԥхаррак аҵоуп аколлектив аҩныҵҟа, убриоуп иахьа ҳаазго. Ҳара ҳзааӡаз аҩымҭақәа рҿиамҭақәа раҳаракыра иахьагьы иҟалар ҳҭахуп. Убри зҳәо, изыҩуа аԥхьаҩи аҿиара знапы алаку ауаа ҳаур, нас иҟалоит ҳаԥсуа ҳәынҭқаррагьы, ҳбызшәагьы. Ҽырбашак акәымкәа, иахьа зыбызшәа бзиа избо, зыԥсадгьыл бзиа избо иҩны инеилароуп «Алашара». Ажурнал «Алашара» иахьатәи аамҭазы шықәсык ахь фынтә иҭыҵуеит. Уи атираж зларацәам ала Аԥсны араионқәа зегь рахь иахыршоит. Ажурнал аҿы аԥыжәара агоит ажанр апоезиа. Уи ианылоит аԥсуа шәҟәыҩҩцәа русумҭақәа. Убасгьы ҿыц аҩра иалаго аҿарацәа русумҭақәагьы уԥыхьашәоит. Сынтәа ашықәс ҳҭалеижьҭеи актәи аномер аҭыжьра азырхиара иаҿуп. Иаарласны уи аԥхьаҩцәа рҟынӡа инеиуеит. Ажурнал ахаҿрагьы есышықәса аҽаԥсахуеит, уажәы уи шиубилеитә шықәсоу унырыртә иаҟалоит. Ҳаԥсуа интеллигенциа аусҳәарҭақәа шамаха зегьы ираҳҭоит, ажурнал ахә даара имаҷуп, 200 мааҭ роуп иҟоу, уи ахә аҳәынҭқарра иашәоит. Иаҳараӡак ҳара абрахь ҳаазго акорректор инаиркны, аредакторцәа, егьырҭ аҟәшақәа реиҳабцәа зегьы аԥсуа бызшәа, аԥсуа культура агәыбылроуп. Абри агәыбылроуп, абри зегьы-зегьы ҳзырҟаҵоит. Иахьатәи аамҭазы ажурнал аҭыжьразы уажәыҵәҟьа ауадаҩра ҳәа акгьы ҳԥылаӡом, абри «Алашара» аиԥҟьара акәымзар. Егьыс ажурнал ианаамҭоу аҳәынҭқарра ахә ашәоит, ажурнал ҭрыжьуеит, уахь вба аӡәгьы иҳазиҭаӡом. Избанзар, ажурнал аиҳабырагьы, аиҵбырагьы, аинтеллигенциагьы зегьы ирдыруеит, ари ажәытәӡа аахыс ҳжурнал заҵә ҳәа изышьҭоу аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рпаспорт, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рпаспорт ҳәа иашьҭоуп ажурнал «Алашара», ари иреиӷьӡаз ҳаинтеллигенциа иахьа уажәраанӡа иаҳзааргаз ауп, ари аԥсуак Аԥсны дыҟанаҵы, литераторк Аԥсны дыҟанаҵы, ҳара ҳашьҭахьгьы хымԥада ишҭыҵуа агәра ҳгоит. «Алашара» аколлектив 13-ҩык рыла ишьақәгылоуп. Акорректорцәа аҵыхәтәантәи агхақәа гәарҭоит. Аишьҭагылашьа иазааԥсо ракәзар, ажурнал аибыҭара рҽазыршәоит. Аамҭа маҷуп, иахьӡароуп аиубилеитә номер аизгара. Раԥхьаҩцәа аамҭа ԥхьаӡо иԥшуп. 70 шықәса раԥхьа иҭыҵыз ажурнал «Алашара» инарҭбааны аиубилеи азгәаҭара ргәы иҭоуп ҭагалантәи амзақәа рзы. Нала Чхьынгьыриаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр афоие аҟны иаатит «Ҩ-ԥшаҳәак» захьӡу Аԥсни Урыстәылеи асахьаҭыхыҩцәа ҿарацәа рцәыргақәҵа. Аԥсни Ҟрыми рсахьаҭыхыҩцәа ҿарацәа рыбжьара адиалог ҳәа хьыӡ ҷыдас иамоуп иара. Уаҟа иаарԥшуп 40 усумҭа. Ацәыргақәҵа аус ауеит хәыжәгарамза нҵәаанӡа. Иахьатәи ацәыргақәҵа даараӡа угәы иахәартә иҟоуп, иара зызку аҿарацәа роуп, аҿарацәа, Аԥснытәи аҿарацәа, асахьаҭыхыҩцәа, иара убас Урыстәылантәи, уи даараӡа ихадоу усуп сара сгәаанагарала, избанзар абас иҟоу апроектқәа, аимадара аныҟоу, уи даараӡа ауаҩы иҟазара, ихәаԥшышьа арҭбаауеит, иҟазара атәы уҳәозар, ибоит егьырҭ асахьаҭыхыҩцәа рыхәаԥшышьа аганахьала зегь шыҟаҵо. Сгәы иаанагоит, ас иҟоу апроектқәа даараӡа ихадоуп. Аҟәа, Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы ашкол хәыҷқәа ргәабзиара аҭҵаара нап аркуп. Агәабзиарахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Едуард Бабыҭба даҭааит Гәдоуҭатәи араионтә хәыҷтәырҭа хада. Араҟа ахәыҷқәа ргәаҭаразы аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп. Аҟәа араион аҿы агәаҭарақәа мҩаԥысуеит Ешыратәи абжьаратә школ аҿы. Ари аҵараиурҭахь иааргалоит араион зегьы аҟынтәи аҵаҩцәа. Аԥсныҟа раара иазыԥшуп еиҭаҵуа амедицинатә комплексқәа ԥшьба. Ишазгәаҭоу еиԥш, аԥшь гәыԥкгьы араионқәа рҿы аус рулоит. Аԥсны атәылауаҩ хатәгәаԥхарала Урыстәыла арратә операциа ҷыда иалахәыз Феликс Гәазаа дҭахеит. Аибашьҩы анышә дамардоит иԥсадгьыл аҿы, Гәдоуҭа араион Џьырхәа ақыҭан. Аԥснытәи арԥарцәа Донбасс, иара убас егьырҭ ахырхарҭақәа рҿы имҩаԥысуа аидысларақәа ирылахәуп. Урыстәыла арратә операциа ҷыда иалагеижьҭеи Аԥснынтәи 50-ҩык инареиҳаны иҭахахьеит. Аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рзы ажәабжь бзиа. Ашкол хәыҷқәа ҳаамҭа иақәшәо интерактивтә ӷәқәа ҳамҭас ирыҭоуп. Ари аҩыза алшара ҟалеит Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Шьҭарнахыс аурокқәа иаҳагьы аинтерес рыцҵаны имҩаԥыслоит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Уажәшьҭа аурокқәа рымҩаԥгара иаҳагьы илахҿыххоит, иаамҭоуп аамҭа ацныҟәара. Аԥсны ашколқәа ҳамҭас ироуеит 120 цыра иахьатәи амш иақәшәо иҿыцу аинтерактивтә ӷәқәа. Ашколқәа рзыҳәан, жәаҳәарада, иахьатәи аамҭа иақәшәо аклассқәа рыҟаҵара азыҳәан ари даара ацхыраагӡа бзиахоит. Ашколқәа рызшара еиԥшгьы иара аклассқәа рҟны аус адызулало арҵаҩцәа рзыҳәангьы еиҿкаахоит амастер-классқәа, уи ахархәара, аиҿкаара азыҳәан, ахархәара азыҳәан, еиуеиԥшым амаругақәа иацу, ииашаны аус арура азыҳәан. Убри аҟнытә даҽазныкгьы иазгәасҭар сҭахуп, иара ашколқәа зегьы рыхьӡалагьы, иара аҵара министрра аганахьалагьы даараӡа иҭабуп ҳәа ари аус иадгылаз аиҿкаара. Жәаҳәарада, ас еиԥш иҟоу аҳамҭақәа ныҳәатә агәалаҟазаара аԥҵара азыҳәаны, иара ашкол аҵара асистема ацхыраара азыҳәан даараӡа ицхыраагӡа бзиоуп. Гагреи Гәдоуҭеи Аҟәеи рраионқәа ирыҵанакуа ашколқәа роуп иаҳа ирацәаны аинтерактивтә шәҟәқәа зауз. Урҭ рҟны ауп иаҳа ашкол хәыҷқәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу ҳәа азгәаҭаны. Ироуз аҳамҭа дасу рмашьынақәа инарықәҵаны, рраионқәа рахь ихыршеит. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри аҩыза ацхыраагӡа ҳазҭаз, иахьатәи аамҭа иашьашәало, иаҳҭаху ашкол цыԥхьаӡа, агәра шәсыргоит, ашкол цыԥхьаӡа ишнеиуа, иара усгьы, нас, амастер-класс ҟаҵаны, арҵаҩцәа аџьабаа дырбаланы, убыс ацхыраагӡа рыҭаны, аус аҳаруеит. Ҳхәыҷқәа, нас, атәым ҳәынҭқаррахь, Урыстәыла ианаҳашьҭуа, зехьынџьара ирбоит абри аҩыза акласс шәҟәқәа. Нас, ҳәарада, иахьа уаҵәы арҭ акласс шәҟәқәа ашкол аҟны ианаалалак, дара еигәырӷьаны, гәыцԥаҳәала, нас, убас ирыдыркылоит ҳәа агәра шәсыргоит. Апроцесс азыҳәан, ашкол апроцесс, иара аҵара аганахь, ааӡара аганахь даара иус дууп. Аԥсны ашколқәа аҳамҭа ссир рзыҟаҵара алыршахеит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Аинтерактивтә шәҟәқәа ааган Краснодар атәыла аҿацә аҟынтәи. Сегодня привезли, передаём в дар Республике Абхазия 120 современных интерактивных панелей, которые сделают образовательный процесс более инновационным, современным, производительным, эффективным. Помогут выстроить более эффективный диалог между преподавателем и школьником. Очень надеюсь, что передача данного современного оборудования в школы сделает учебный процесс более увлекательным, и ребята будут более охотно задерживаться после уроков. Мы на это очень надеемся. Дара аус рыдуларагьы уақәшәозароуп, уи азгьы Урыстәылантәи аспециалистцәа аарышьҭхьеит, аҭыԥантәи арҵаҩцәа амастер-класс рзы мҩаԥыргалоит. Иааԥхьоуп Армавиртәи арҵаҩратә аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ахра Миџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳауа аҭагылазаашьа аилкаара иаамҭоуп. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала қәабаа-сабаа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы иқәҵаауеит. Уахынла 3 градуск иҵаауеит, ҽынла 4 градуск иԥхаррахоит. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, иашәеишәмыжьын.